No na, tam sim no tes sawv dlawg noj na. Sawv dlawg noj lom zem tshaaj plawg. Ho koj yog pav los yog mov puab? Yog ib lub pav, ib lub pav na, mov na. Zoo, muaj txhua tsav txhua yaam li na. Mej hu puj yawm tau puab? Hu puj yawm tau no na. Moog ci qaib no xwb los tseem yuav hu puj yawm thiab no no na. Ub, cov yawg, hauv tej thaub tej na, tsaaj cawv li ko puas qaug mas? Mej xav haus saib. Mej haus saib. Lawv haus cawv na. Mej haus npaum koj tsev mej puas paub tsav ntsej muag tsev mas puab? Laus na, suav dlawg nrug peb noj mov haus cawv na. Lom zem tshaaj plawg na. Lawv haus cawv lom zem kawg nkaus li. Kwv tij leej twg nyob ze ntawm no tes tuaj nrug peb haus cawv na, no nqa qab ci na. Kev txaab them na, kev nqes taug nkaus. Nrhav plaub tso, nrhav plaub tso. Kev phem tag npaum no na. Mus ci qab no lug tes lug zoo li no na.